Saat aku jalan-jalan ke puncak yang pemandangannya ini bagus banget guys. Ada curug di atas gunung. Aku menemukan 3 butir telur. Entah ini telur gajah atau telur dinosaurus guys. Aku penasaran banget dengan telur ini. Aku mendekati ke arah yang lebih dekat. Dan ini mirip telur apa ya? Telur ular atau telur ayam. Akhirnya aku ambil aja satu karena aku kebetulan belum sarapan tadi pagi. Untuk yang duanya lagi aku biarkan supaya mereka bisa berkembang biak ke alam liar guys. Daripada banyak mikir, kita langsung saja rebus yuk. Kebetulan nih aku bawa alat-alat masaknya guys. Kita tunggu beberapa saat dan tara, telurnya udah matang guys. Dan kita langsung saja cobain. Wah, ternyata telurnya enak banget guys, seperti telur ayam.